Salamo se laulu o tasi. E leo leo maile tua i ona tangata o le pese ma e o ae. E whaasanga e o mata i maunga e o mai a ilo ufe sosoani. O lo ufe sosoani mai a i o valea. O le na whaia le langi a antoa ma le lalo langi. E le tu ina mai e ia mape valo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia. Whauta, o leo ia Israelu, e le tule moe ia, e le moe lava. O Yehova, o lou leo ia. O Yehova, o lou paolo lea i lou i tu tau matau. E le taia o e le la i le ao, po o le masina i le po. E leo e Yehova ia te oi mea leanga umalava. E leo mai o ia i lo wanganga. E leo Yehova i lo ulufafo ma lo ulufali. E amata mai nei lava. Ai o i le whaavavau.